Okej, Kutsche, sagt er. Geht das? So, weg. Und unrasiert. Oh, der hat die Nachricht, ja? Oh, oh. Das war nix Gutes. Bin fort. Ich mein, gibt en Bossfight. Oh Gott, das is ja der Große. Der hat da so gschert. Gottes Willen. Ja, da seh ich nix mehr. Ja, Murphy, zieh schon mal durch. Ja, das is, die bekämpfen sich gegenseitig. Diese Volldeppen. Schau mal ein bisschen zu. Ja, und? Wer fällt um? Is er fort? Noch nicht. Ich helf ein bisschen. Jawohl. Gottes Willen. Is schon fort. Jetzt brauch ich allerdings dringend ein Medikit. Oder was? Niki. Scheiße. Alter, Medikit. Eine Rüstung, Raketen. Ja, da unten. Das war das Medikit. Was haben wir noch? Blöde Leiche, geh weg. Da haben wir grad den Schädel, ha? Oh Gott, er auch noch. Wieder tot? Noch nicht. Geht aber. Haben wir gleich. Da wollt ich mir oben, ha? Geht das? Im wahrsten Sinne. Da her, Schädel, gib mir her da. Raketen, so viel. Aber hallo. Da war noch einer. Mädel. Wobei der noch schlimmer is. Der Schädelproduzent, wo is er? Diese Sau. Wo soll denn das sein? Ein Teleporter? Wie schaut denn da drum aus? Ei Medikit, des brauch ich gar net. Aber was gibt's denn unten drin? Ich schau mal noch. Ein Schalter, der geht gar net. Jetzt geht er. Des war's. Ja gut, ich schau mal do nei. Nein! Die Rakete brauch ich. Wer? Glückwunsch, ha? Gut, weg da. Da is ja noch einer. Wer? Von hinten? Ach, da drüben. Pass auf, beste Grüße. Oida. Und weiter geht's. Oh Gott, was kommt da jetzt? Ja, was tut denn der da unten? Na gut, der hat mich so abgesoffen. Ja, da springt er. Da muss ich der springen. Is des Plasma schon, oder? Aha. Ich hab ihn enttarnt. So nix. Schädel, oh Gott. Geh weg. Ich hab eine Schädelallergie. Ja, nix. Des war alles. Pass auf, von da bin ich gekommen, oder? Ja, und dann? Dann nix mehr. Dann muss ich wahrscheinlich da rein, oder? Oh Gott. Ich hab ja wieder net gespeichert. Ja, das is die Lage. Ja, bist du deppert, ha? Und dann geht da mittendrin noch das Plasma aus. Dem geht's Blut aus. So, Buam, wie schaut denn aus mit dem Medikit? Ich hab da ein paar Liter vergossen. Oh. Ja, wer war denn das jetzt? Jetzt hab ich zuletzt da rum gespeichert, kann das sein? Ja, sehr fix. Eine Schande. Pass auf. Secret. Mach auf. Tonic. Da was. Ja, pass auf. Mach mich speichern. Was nemmen mer da her? Nemmen mer die her. Geh weg da. Ja, gut. Ich dät mal sagen, alles in Blut getränkt. Ja, wart einmal, mach mal auf. Wie da aussieht. Und jetzt sollt ich mal speichern, oder? Mal, wär eine gute Idee. Ja, pass auf, jetzt wart ich noch. Wo kommen die her? Au. Wo sind sie? Alter. Jetzt wird's ernst. Scheiße. Hier noch. Hier nimmer. Was sagt er? Ja gut, ein paar Lebenspunkte haben wir noch. Jetzt mach ich allerdings erst mal den da. Bevor ich's wieder nicht mach. Was ist denn das da? Ein Teleporter? Hätt er noch nicht tot. Jetzt aber. Bei der Munition. Plasma, ganz gut. Scheiße, ich glaub, wir haben's, oder? Da vorn geht aus. Schätz ich mal.